usinag. A cek d mmi-s n lmaḍa, inay d addumat-inek. Aytma d yessma imseḍfaren n mawqiɛ n Rrif d Yaman ma teǧǧam, ass-a aqqaneɣ di tendint n Lḥusima, beḍḍebṭ x uɣezdis n Kimaḍu, d reɛwin-nnes yecnan, d waẓri aṣebḥan. Nusa-d bac a negg ij n tɣimit ag ij unaẓur, ij n lfennan, mmi-s n tendint n Lḥusima, afennan d arifi, yuca aṭas i uɣennij arifi, netta d Muḥemmed Numidya. Muḥemmed Numidya, d amezwaru nṭaḥeb zzayk ɣer lmewqiɛ-nneɣ n Rrif d Ya, u ntqadar s waṭas mi d-aneɣ tɛeẓmeḍ ur-nnec, tqebred bac akken xtirid deg uɣimi-ya wanita. Azul, tqadarckum s waṭas, tqadiq lmewqiɛ Rrif d Ya, ɣid yusin ɣer Lḥusima. Maca iɛjeb-iyi rḥal aṭas, tasmiḍ wa d amsawaḍ, bac amsawaḍ ag waya uya. Ad nẓan aytmatneɣ imaziɣen irifiyen, dagi tmurt-nneɣ, ra bari tmurt-nneɣ, u tɛawed ɣas ɛawed, merḥba bikum ɣer tmurt-nkum, Lḥusima. Tqadac s waṭas tawmat Muḥemmed. D amezwaru nthenna-ic x single aɣennij-nnec aneggaru, mi xtettem da aya uya, yeǧǧa inal iɛjab, iɛjeb i waṭas n yiwdan, tuɣa ij n ɛamal yecna s waṭas. Ixdant-d aya uya, si ɣayit fusinek. A cek d mmi-s n lmaḍa, inay d addumat-inek. Nthenna-ic xas. Tqadarckum s waṭas. Qbel i ɣa nebda tawmat Muḥemmed, mara tzemmad ad tessiwred s yixef-nnec, ad tuced ij n lfusḥa taɛrifiya x Muḥemmed Numidya min yeɛna. Muḥemmed, isem lɛaili Lɛelluci, isem lfenni Numidya. Mmi-s n Lḥusima, ixreq dagi Lḥusima. Zeg mi ǧǧa d ameẓyan, tasma d ij lmawhiba, tasma yuca-t Ṛebbi lɛalamin. Zeg mi ǧǧa d ameẓyan, gi ssin 7 snin, menni 8 snin, 6 snin. Tasma uriɣ tira ɣ izran di taddart. Surtout rwaculin gi taddart. Tasma gi temẓi-w mi ra teggeɣ izran, tasma tnin irwan win, tasma nini wa ssinen umi qqaren lfenn, iwdan iqdimen, qqaren nessen min iǧan. Tiwa ssinen ira nniɣ amɣar, tasma bdant g lmusiqa, bdant g les albums, bdant tcarek, tasma g lmihrajanat, dagi tmurt-nneɣ, niɣ abari tmurt-nneɣ, niɣ lbidaya tamezwarut tiri teǧǧa zeg wuran, tenniḍ madrasa. Bnamir ma d muxi iɣennej, ma d, tasma lmaqamat mi xayirat, imesrayen. Knu mux tessnem Arif amenni kmer. Ssawreɣ Lḥusima wuɣa-nneɣ da, ni lmaɛahid, ni walu, ni lmadrasa-nneɣ. Tenni nesseɛd agi temẓi g imeddukar-nneɣ g wuran, mani ma ǧǧa cu wuran, wuḍa ɣas. Sma nekseb ij n tejriba tameqqrant. Bac ad naweḍ ɣa mi neggar uxa, wa bnisba nec ɛad ur neggi walu, ni lmusiqa d ṛuḥaɣ, nettat lmusiqa deg-s listimrariya, fehmet? Manaya. Tawmat Muḥemmed, yeɛni nexs a nini bi annahu cek lmuhiba-ya n lfenn temɣa-d akik zi temẓi, yeɛni lmuhiba txelq-d akik. Tesqelṭet niɣ tesseḍhaḍt-d ktar nni dayi di tmeɣriwin, di imsagan amun, d lmunasabat. Muḥemmed, cek wa tekkid bu ca n lmeɛhed n lmusiqa, niɣ ca n lmedrasa teɣrid dayes, tsemma lmusiqa? La, walu. Akini, surtout dagi Lḥusima, nec ira ǧǧiɣ d ameẓyan, ira tasma aggreɣ zi taddart, taḥ tfarrajeɣ lmihrajanat. Tfarrajeɣ lmihrajanat, surtout bra lmihrajan, ira ntaḥ ɣer lmeɛhed lmusiqi, wa inama d lmeɛhed wa. Ira d lmeɛhed wa. Ccan d lmeɛhed, yusa-d g ij lmewqiɛ d aṣebḥan aṭas, u ttesriɣ i yiwdan. Ttesriɣ i yiwdan i ɣas d-ttasen, tasma berra, ttasen dinni, tasma teggen dinni ij n test ag lfennanin i ɣa icarken, tasma ra ɛad iǧ lmihrajan teggen tgi furwu. Wa temhawaḍen, qqan-ak a weddi tasma ccin jjman i nekki. Huma tasma netni tasma d lfennana u jjman i raḥen. Wa inama nnak tasma aḥsen mɛahad n twara g Lmeɣrib ikmer. Tasma yusi tasma g Lḥusima ɣa iɛjeb-asen. Wa inama jdayt nqa ha lmeɛhad d aṣebḥan. Wa inama lasatida ma yeǧǧan. Wa dak isem lmeɛhad wa, rḥyuḍ wa. Kan ca tessiwreɣ x ixef-inu. Niɣ aṭas i imɣnaj deg Lḥusima. Medrasa min teɛna, medrasa hiya tammurt. Medrasa d idura, medrasa d rebḥa, medrasa d ṭṭabiɛa. Nina bnadem tasma mara yuca-s Ṛebbi ij lmuhiba, wagi jamiɛ lmajalat, g rrasm, gina tasma, Ma s-d-itayem, itayem-d zi tmurt-nnes, tfehmed mala, zi idurar čmi ɣa iqɛed x udrar ɣa ixezzar ɣer rebḥar, tizi tennkur, niɣ iticcem i ṭṭabiɛa d imeslayen, s ǧiret, lfen itɛic lɛuzla, tsemma obligatoire, teḥkem xak ssin ɣa taymed. Tenniḍ madrasa tameqqrant. Ani min naḥya ani ɣriɣ, la walu, ɣriɣ bu lmusiqa. Tidet, tawmat Muḥemmed, cekkeɣ-ak azyad min ktar zi 30 iɣennijen i teggid i lmasira-nnec, niɣ i tawadda-nnec lfenniya. Mermi tebdid awwel album, teggid-t-id di lmasira-nnec lfenniya? Awwel album, nec xedmeɣ-t bin 97, 98. 99 i ra xedmeɣ gi album, win iksin isem Ari Amezruy. Ari Amezruy, tsemma din nṭalqeɣ, tsemma xedmeɣ awaren tmenya iɣennijen i deg-s, xedmeɣ-ten s tmenya, la min naḥya lmiluḍiyat, la min naḥya wawaren. Wanima tsajjel, iwweḍ tsemma nsejjel-it, bac ad iffeɣ ɣer waydud, g 2001. Deg-s tmenya iɣennijen uriɣ-ten nnit, leḥneɣ-ten nnit. D wad tsemma d l'avantage i ɣak, niɣ d liḍafa, lqima lmuḍafa i ɣak, huwa annahu cek tarid nnit, tleḥḥned nnit, yeɛni nezmer ad nini bi annahu cek d ijj unaẓur mutakamil. Tleḥḥned nnit, tegged giṭara nnit, tarid nnit, tina tsemma d lmu'ahhilat bac ad nini bi annahu ijj n fennan mutakamil. Tidet, ruɣ, madam ssneɣ ixef-inu kamuɣenni, tɣennajeɣ, lmawhiba n Ṛebbi lɛalamin. Bnisba ad ariɣ timeslayin, tsemma tusa-d xelli d nettat am lmawhiba-nni. Nec lxedmet xeddmeɣ taymeɣ-d zi lwaqiɛ. Tfehmed, taymeɣ-d zi lwaqiɛ. Am ux uriɣ Ari Amezruy, yeǧǧa-tt Arif-inu, Meryem Tameẓyant, nec d imeẓyan. Zi teqriban 20 sna, tsemma aqi ɛla dderb sa'ir, tsemma ɣa menni, čmi xseɣ ad xedmeɣ lḥajet, tsemma ra gi miluḍya, ra gi wawaren. Tɛamleɣ ag ccaɛir Xalid Lmenṣuri. Teqriban 30 iɣennijen, mmi-s Lḥusima, Duktur Xalid Lmenṣuri, tqadiɣ zi lminbar awaytin, tɛamleɣ akis tsemma g ijj n rebɛa iɣennijen. Ma tabaqiyat tsemma rebɛa, tsemma n tesfifin, tsemma rebɛa nninat n les albums, tsemma 98 gi 100 uriɣ-ten nnit, leḥneɣ-ten nnit. Ma ca Allah. Tawmat Muḥemmed, tennid-aɣ-d rxu ɛad, album n Ari Amezruy. Ari Amezruy d ijj uɣennij ilqa ijj n ṣṣada imɣar, yeɛjeb i uydud marra, marra tɣennajent, d wenni yucin ijj n ccuhrat ktar i Muḥemmed Numidya. Min ɣa tinid lqiṣṣa-nnec ag uɣennij wanita? Lqiṣṣa ag uɣennij beɛda c tamezgaru, ɛaḍen-ayi la fac, awwel jamiɛa, tsemma ɣa ṣaḥeɣ, lmawqiɛ umussu adelsan amaziɣ, mawqiɛ Meknas, deg Warfayen. Wa innama nec, aɣennij iraq taɣay. Tfehmed? Wa innama ɛad wa s-azuɣ umkan-nnes. Ufiɣ tsemma aɣennij awaytin yuqeɛ, tsemma yuqeɛ s iqbal, tsemma ak ṭṭalaba, umussu adelsan amaziɣ, lḥaraka ttaqafiya lamaziɣiya. Ra première Meknas, wis tnin Wejda, zi lmenbar-a, tsemma tḥeyyiɣ-ten aṭas, lianna tin i d-issiɣ nfus, wa aɣennij-a yufa amkan-nnes dinni, tsemma g iwdan iǧǧan muteqqafin, timeslayin, imeɣnas, tfehmed. Dinni yanu-yayi tsemma, pour que irɛad dak ccin n tmeslayin ad ɛedrent, muhim, iwca-yi ijj n ḥaja. Amma ma nraḥ nessiwer x uɣennij, aɣennij qa uymeɣ-t-id tsemma zi min twariɣ, zi lwaqiɛ. Tfehmed mala, din tefriqa win d asusi weḥd-s, win d acelḥi weḥd-s, win d asusi. Ani g uɣennij awaytin ɣas ma ɣa wasmuniɣ, lianna nec kkaɣ-d uriɣ da ddunya tesriɣ amaziɣ u ǧi din aṭas, din ijjen, tsemma ijjen d amaziɣ. Nniɣ-asen icten tamaziɣt, tfehmed? Donc, tsemma wid n tefriqa-ya, tsemma igi-t weḥd-s, win icceɣlen-nnes, wa innama amezruy. Awa, marra d imaziɣen. Surtout manaya teksa tizi rexba. Tsemma ruɣa rexba s trifit, ruɣa s tsusit, ruɣa ḥetta di lmujtamaɛ, win d arifi, d imeslayen, wa innama aɣennij, tabrat-nnes, d ijj umaziɣ. D amezɣaɣ, d ijj umaziɣ. Tsemma deg-s ad tessifed bezzaf, reqbayel, refkaḍ, deg-s twerk, imeslayen, wa innama aɣennij tsemma ixeṣṣ wa iɛeddi 5 minutes, tsemma mara tessiɣ idammen yemken ad tsakkaḍ tsemma. Am nni d-usin yiwar. Tawmat Muḥemmed, zi ssenni aɛtaqid annahu ssenni tebdid u bdid tqaɛded x lminṣṣat n lmihrajanat. Oui. Ɣa wani album n Ari Amezruy. Ari Amezruy. U d abbit ssenni d bidaya-nnec bdid azzun xak di lfestivalat, di lmihrajanat, tcarked di mihrajan Nnaḍur, mihrajan Méditerranée, tcarked di mihrajan Lḥusima. Lḥusima, ouais. zi album-nni Ari Amezruy. Neẓra kadalik di, miɛna awwel mihrajan tcarked days? Awwel mihrajan, qbel ma sejjleɣ album, dayt-in di Fourbeau di Lḥusima, a k-iniɣ di 98 ma 99. Tfehmed? Wa innama linṭilaqa-inu bac tsemma les podiums, ad nini ljawalat, tsemma yemɣan, iwa mi ggiɣ album Ari Amezruy. Awwel mihrajan da di Lḥusima, ɛad i d-ɣ yusi-d Nnaḍur, Nnaḍur taqriban ci n trata imuren menni, ci n trata imuren ma d rebɛa imuren. Mihrajan mutawassiṭi, mihrajan, mu as-qqaren din ɣas ijj isem nniḍen. La, taki Ittiṣalat, beɛda, Imerqan, Nnaḍur. Ruɣ-nni tusant-id tsemma ljulat ak Ittiṣalat Lmeɣrib, mu ccamal. Ssaɛidiya, Nnaḍur, Lḥusima, Tiṭṭawin, Ṭanja, tsemma, lmuhim lbidaya n les podiums zi 2001. U mbeɛd tsemma teffeɣ Awrupa, zi 2012 s nnec. 2000 Awrupa, wa. Awrupa tkemmel ssahrat, Hulanda, g Birjik, g Ispanya, mbeɛd tsemma g album aneggar n 2017, tsemma giɣ-as ḥafl tewqiɛ g Urupa, ikmer imesɛan, tsemma ra ɣani imeɣnasen-nneɣ. Wa, tsemma raḥ giɣ-as ḥafl tewqiɛ din, tsemma g Urupa, amni tkmer. Maci tsemma ssahrat n tqaɛɛad ɛawed. Neẓra tawmat Muḥemmed belli di festivalit-nnec, neẓra belli xak ijj n liqbal yemɣar, sawa di Nnaḍur, niɣ di Lḥusima, niɣ ḥetta di Urupa. Neẓra bi annahu xmi tiri cek gaɛed di lminṣa n lmihrajanat, itiri ljumhur yemɣar, itiri ijj n ttafaɛul d ameqqran akik. Min yeɛni ssir n liqbal-a d lqubul-a icuca Llah taɛala di lmidan-a? Min ɣa k-iniɣ, qa tennit-id rux, tsemma, أعوذ بالله ma nqul tana, g album amezwaru 2001, aṭas d iwdan, tsemma d ijj n lḥaja d jdid, d ijj n style d jdid ɣer Lḥusima. S liqaɛat-nni ɣerbiya, cwiya din d wawar-nni imezdagen, tsemma d wa d ssir i twariɣ nec, tsemma ffuden-t iwdan, tfehmem ma lla? Učči cwiya tiggin, qa ḍhan-d aṭas, tsemma gi tmaninat, gi tesɛinat ḍhan-d aṭas, tsemma yuqeɛ-asen ijj n liqbal d ameqqran, ḥedd l'an isem-nsen, tsemma ad iqqim xalid gi l'uɣniya l'amaziɣiya rrifiya, oui, bezzaf, aṭas, acu amu twariɣ d wa d ssir. Neɣ min ɣa k-iniɣ, yeǧǧu, tsemma yeffud, tsemma awar-nni imezdagen, d ijj n lɣa, tsemma ɛawed, d ijj n style-inu, tsemma udfeɣ-d zzay-s, d jdid, yemken a k-iniɣ, yemken d wa d ssir n nnajaḥ. Lanu ɛawdeɣ ci min, dani ncu dagi, bu tteqlid, ad ksiɣ ci n lḥajet. Aṭas d iwdan qqaren-ak a Muḥend Ccemri, nekk ɣaɣ tḥanet amya, nettra amya. Icaweɣ nni jamya, ad neḥkem bi anna, lana ma ɣa ḥekmen, lana ssnen ɣak ijj n style. Wa din ijj n lbeṣma, din ijj n lbeṣma. Di liṭar n wayta, tawmat Muḥemmed, mani nzemmar ad nṣennef Muḥemmed Numidiya? Ma di lxana n fennan multazim, niɣ fennan n lqaḍiya, niɣ fennan itɣennaj jamiɛ lanwaɛ n style, yeɛni neccin s lluɣat nneɣni, tzemmar tɣennaj s lluɣat nneɣni, matalan s taɛrabt, s spanyut, kda, niɣ cek mutxeṣṣeṣ deg ijj n style waha? Min ɣa d ak-iniɣ, nec d amezwaru, nec d anaẓur n waydud. Amni ikmer u zemmaɣ ad ssasɣ ixef-inu g ci n lxana muɛeyyana. D anaẓur n waydud ikmer. Ad nini bnisba ci n lluɣa nniḍen d imesrayen, wa innama gi ssiyaq mi g ǧǧiɣ nec, ahlan wa sahlan, ma ɣa lla, wa innama ci n lḥajet nniḍen abarra. Ira din, tsemma, la, la, ɛemmas, nec, tsemma, tɣennajeɣ s ires-inu. Nec tɣennajeɣ s ires-inu. Wa innama aṭas d imeddukar qqaren-ak ḥawel ma zeɛma, ani la voix-nnek amya, tegged ci n lḥajet amya, tsemma, ci n lluɣa nniḍen, ci n duo, d imesrayen. Yemken ad yili d lmecruɛ, tsemma, g imin d-igguren, in ca Llah, ma ɣa lla. Neẓra annahu cek l'aɣlabiya n lmawaḍiɛ-nnec tarid f umezruy, tarid f temɣa tarifect, tarid, yeɛni, بالنسبة للمواضيع i xtren, mac tged tixḍat? Nniɣ-ak, jini, nniɣ-ak nec, rxedmet-inu ra awaren d imesrayen taymeɣ-d zi lwaqiɛ. Nniɣ s ad rreɣ ci lmuḍuɛ amya, ksiɣ-t-id zi lwaqiɛ. Lianna, ṣṣaraḥa, u zemmaɣ ncetteḥ ixef-nneɣ, neccin ur neǧǧi ci mliḥ. Bezzaf n timesrayin i xana ikkin, cqa d mmi-s n Arif, tessned, tsemma ddez, tsemma yegna ddzen, waɛad, aqqan ddzen, inma ad raḥ ad cekka tegged ci n lḥajet. Men ɣir manayenni, tsemma tnafaq d ixef-inek. Ur trid ci mertaḥ nefsaniyan, ur trid ci mertaḥ. Donc, Mimi xeddmeɣ nit, annect d ayt nečča, qessiɣ ccuɛara, neɣ ala, tbarek Llah, ɣaneɣ ccuɛara d imeqqranen, g lmustawa, d imesrayen, wala ma tura g yixef-inu, necc i yetfehmen yixef-inu. Fhemt ma lla? Donc ač ma xseɣ ad xḍaɣ lmuḍuɛ, xḍaɣ lmuḍuɛ amya ttarix-s. Fhemt ma lla? Amu ɣa k-nniɣ, tɛaqeb ɛawed, asmu zemmaɣ ad ncetteḥ amya, lfen-inu zemma ad icetteḥ x yixef-inu. Amya uriɣ-d, nṭalaqt zi lwaqiɛ. Ɛad tgid ij n ḥajet, aṭas tɣennajen x tayri, x lḥubb. Wala ma nitni wa tḥibbin. Lalla Buya. Lalla Buya wenni-nneɣ, d tturat-nneɣ, wa innama ɣa nini, ad tegged, tɣennajed amya x lḥubb, din aṭas ɣennajen, ggin mya n tesfifin x lḥubb, wa innama nitni wa ḥebb, marra timɣarin. Marra timɣarin taf tṭelleq 20 imwan, marra d argaz taf iṭelleq 20 imwan. Donc d ayt nnifaq fenni, u din bu lǧiddiya g lfen. Ya sṭa. Idan nezmer ad nini bi annahu cek ac nṣennef di lxana n lfennan n lwaqiɛ. Lfennan n lwaqiɛ, lfennan inṭalaq zi lwaqiɛ. Tsemma ɣa mu nsemma lfennan n cceɛb, lfennan n waydud. Acimi tgem ayen tgit i waydud-nneɣ, ya sṭa. Mezyan, tumat, Muḥemmed, ɛla dikr fennan n waydud, ad nessiwer ḥaliyan rxun x lɛamal nnec aneggaru, yeǧǧa s adu yisem n Mixdant Tayawya, waqila simana zegwam i d as-d-terqeḍ, min xilal lɛunwan-nnes, yeḍher bi annahu yetsemma dayes aṭas n tebratin, min xilal iwaren-nnes kadalik n uɣennij wanita, mamec tegga tusa-d lfikra n uɣennij wanita? Amu akken nniɣ, tusemma lxedmet cek ssiɣ-tt-id zi lwaqiɛ. Lianna cek waxa tessned manaya. Cek ad mmi-s n Arif tessned min itewqiɛen, aɣennij ksiɣ-t-id zi lwaqiɛ. Fiɛlan d tayawya. Mimi ɣa necc tayawya. Fhemt? Matalan, amya, min ɣa d ak-iniɣ, rux aɣennij qa jjiɣ-t yarẓem. Tani mara nniɣ-ak amya, ɣa ak-iniɣ, tusemma aɣennij u dak-s min ɣa tesnuffad, u dak-s min ɣa txemmred. Aɣennij iḍ-a, necc teɛjib-ay cciɛr lmubacir. Nezmer ad nini, nezmer ad nini annahu yus-d kem cu tabrat i lḥirak, d min t-id-yusin ɣer waɛnas, annahu irifiyen neɣ matalan di Facebook. Fiɛlan. Fiɛlan, fiɛlan, fiɛlan. Fiɛlan, fiɛlan. Neɣ mi zak nniɣ ca inspiré zi lwaqiɛ, fhemt, ẓareɣ s tiṭṭawin, ttesriɣ s imeẓẓuɣen, mani yeǧǧa, tusemma, u zemma di nnufa. Ini-aɣ cwiṭ n yiwaren n uɣennij-nni. Mixdant tayawya ssiɣ-ay-d fus-inek, qa cek d mmi-s n tmurt-a, inay-d tumat-inek. Qaɛ min xaneɣ itekken ikka x lejdud-nneɣ, ntwara s tiṭṭawin tara ɣa wur-nneɣ. Ya nmun, ya nraḥ nmun, niɣ ad aneɣ-yawi uɣzar, rɛad ma tasinu tanraja ad iwweḍ unẓar. Farnet ur nkum zi rqut isennanen, mixdant tayawya s wawaren izehmen. Qa netni n tizizwa war ssint x inejdamen, ressant x nnuwac, tayment-id min yiẓiḍen. Ifassen mara munen ad fessyin yidbaren, idbaren tirelli deg ujenna ad ḍwen, mara neqqim neccad deg waǧun yeqqaṣen, timegga-nneɣ ad qqiment ɣ irsawen ixemmasen. Umat Muḥemmed, aɣennij, mamec tennid, yeḍher, tzemma tinid ijj n tebrat, twejjeh i aytmatneɣ bac ad munen, ad irin d yad waḥida, ad irin kalima waḥida, d wa d tabrat i nezmer ad nefhem zeg uɣennij wanita. Lianna mimi ɣa ssiwreɣ, lianna aɣennij netta yessawar x ixef-nnes, si temzi aytmatneɣ, lianna cu d ci yusiɣ-d ad fceɣ dders. Tusemma i waydud amaziɣ caḥad, neɣ ci n ḥajet, necc teggeɣ lɣa. Mani, ijj n tebrat, ksiɣ-tt-id zi lwaqiɛ. Ɛad riɣ tuɣa d ɛam u neṣṣ necc xeddmeɣ dayes, ra min naḥya n lmiludya, ra min naḥya n wawaren. Lianna mara ẓa ɛad ruɣ, tusemma, meccakin, tusemma les archives, mara ẓa daɣ nijmu ɣ-d-ibda, tusemma, wina ma kkes ta ɣer ta, kkes ta ɣer ta. Iwi rweqt, iwi rweqt, lianna cu xeddmeɣ ɛam u neṣṣ. Ɛam u neṣṣ necc xeddmeɣ dayes. Di llaḥn d wawaren, tfehmed ma lla, weqt uɣ sejjleɣ, tasent-ay-d ci n tmesrayin, qqaɣ-as, ma ɣa wa s-ggiɣ ammud, tfehmed ma lla. Lianna si ṣṣa tarɣemt, llaḥn, kiniɣ, بالنسبة i llaḥn, kiniɣ, am ari amezruy, am imesɛan, am watrucim, am d amunas. Teggeɣ ijj n lmiludya, lianna taf s lmeɛna, ani matalan xedmeɣ ɣa yawaren, ttṣennafeɣ-ten d ijj n ṭarṭa. Ijj n ṭarṭa. Wa innama ixeṣṣ-as ccukulati i ṭarṭa-nni. Ixeṣṣ-as ad tzewweq s ccukulati. Teṭṭfeɣ mélodie, matalan, am uɣenni Jawaytin, awaren xedmeɣ-ten, teṭṭfeɣ mélodie, ferḥeɣ ɣas i mélodie-nni, lleḥn, qqaɣ-as tanitin. Ad twetred cchur, 4 chur deg yiḍ, sinun, ag waṣafa d imeslayen, qqaɣ-as lla, qqaɣ-as ṭṭarṭa-ya teṣbeḥ aṭas, ixeṣṣ-as tcukulat imaṣ. Tekkseɣ lleḥn-nni, ɛawed teggeɣ ijj n ucaciq n lleḥn nniḍen, lmuhim, ḥetta ad afeɣ nnefs, tasemma tayri-inu waḍi, xas tasemma qqaɣ-as d wanitin, tfehmed? Wa s lmunasaba, tasemma ɣnij, tasemma kinni ki t-ixedmen g ustudyu gi Tiṭwan, Yusef Lḥeddad i yeggin giṭara, Anas Ccaɛir, lmuhim, d iwdan i ixedmen dak, sruɣ agi la chaîne YouTube, Salima Cahbar, Ṭariq Ṣṣalḥi, lmuhim, inni d iwcin fus, tasemma, gi manaya, tasemma tḥeyyiɣ-ten ssanitin, s kulci-tsen, ra Hicam zi Nnaḍur, ra imeddukar-nnes, tfehmed, tḥeyyiɣ ay waḥed igga afus-nnes, tasemma di lɛamal awanit. Mezyan, tawmat Muḥemmed, neẓra bi annahu ar imezwuri tuɣa ggidas ij vidéo clip, ammu, yeɛni, agi tmac ammu di rebḥa kda, neẓra ar imezwuri tgid vidéo clip d aqdim aṭas. Wenni mačči d vidéo clip, ɛla ḥsab ssasxet vidéo clip, tnid qana ninat deuxième, usin daɣ ay danitin, ammu tusem kenni ammu. Nnan-ak tasemma, am ṭṭariqa-nni n gar waxin jit rebḥa timesrayin. Aywa, yella watin tasemma d interview d awar, ntin tasemma ṣewwar, aywa, iɣennijen tasemma, din trata iɣennijen, am ccer vidéo clip. Wa inna mac tṣennafeɣ cibh vidéo clip. Mani mextusa. D wenni d amezwaru. Ixenni wa tfekkat ca, tawmat Muḥemmed, annahu aɣennij-a i teggid jdid, mi xdant ttayawya, annahu d as-teggid ca n vidéo clip? Waytin lmecruɛ-ines ira ɣas umezwaru, tasemma lwuɛud irqix, tasemma ilaq lmecruɛ aɣennij d vidéo clip, wa inna maca lqadar ur yeffiɣ ci s vidéo clip. Am yitusa. Wa inna ma lmecruɛ iraq s vidéo clip, ra din lwuɛud, zi imeddukar-nneɣ, timesrayin, wa inna ma ur yectib, ur yectib. Qqaren-iyi aṭas, as-tgel din beɛḍ iɣennijen ffɣen s ṭṭariqa, mbeɛd tusi-d deg-s vidéo clip. Wa inna ma bennisba ines, madam yeffeɣ ammu ad iqqim ammu, yemken single ad yeffeɣ ammu, yemken lmecruɛ, projet d-igwan, mec uɣennij, yemken, ncallah dinni, neccin ɛla dderb sairun. Dinni ɣennij, dinni iɣennijen, dinni, lmuhim, dinni lxedmet teggwad, ncallah, dinni yemken tasemma ad yiri duo. Lmuhim, ur nḥerreq ci lmaraḥil n jjmal-nni i lfuturu, ncallah. Tfehmem, ncallah. Tawmat Muḥemmed, nessiwer x tawadda-nnec di giyar n lfen, nessiwer x iɣennijen-nnec, nessiwer x ljadid-nnec. Ḥaliyan nessiwer x lfen gi Arrif. Mac twarid cek, mac tqeyymed lfen di Arrif ja iḍennaḍ d nhara? Ma yeɛni ca ɣa zzat, ma idur ɣa deffa, niɣ mac tqeyymed cek lfen di Arrif? Lfen gi Arrif, ad niri waḍḥin a tawmat. Ruxa lfen multazim, ruxa itegg aɣennij din aṭas aytma teggent. Cwa mi d-aẓmeḍ iṭawin ira d mani i yeǧǧan. Yeǧǧan d mani i yeǧǧan. Ira uɣaneɣ bu, s lmeɛna uɣaneɣ bu ssiba gi lfen. Cen l'uɣniya cceɛbiya rrifiya nteḥtaram-it. Tturat qqaren-aɣ nteḥtaram-it. Wa inna ma din bezzaf timesrayin, waǧib-nneɣ. Matalan, tewwi-d awaren s tmaziɣt, takbet xas ij n lleḥn lmecreq. Lmuhim, nec daytin tṣennaḍ tasemma qqaɣ-as l'uɣniya lbalida, niɣ as-nini l'uɣniya ssaqiṭa, niɣ daytin, niri waḍḥin, teqreb ci ɣa tturat, am ruxa Miluda, niɣ Sellama, tiḥem Rebbi, ina d nnujum n tturat cceɛbi, Mimut n Serwal, min texdem, Mudrus, aṭas timesrayin. Wa inna ma bennisba ruxa yeǧǧan manaya cababi, amu min tuya, wa inna ma nkemmel xur di qqaɣ inǧini, cwa mi duriɣ ira tṣennateɣ i Rizam. Fehmem la? Tṣennateɣ i Ben Neɛman. Tidrin, bezzaf timesrayin, ntṣennaḍ-asent lfen ljamil. Fehmem la? Amu xtwari nec lfen awanitin, yetɛaqab ɣa deffa. Fehmem la? Ikta min wa yeǧǧi-nneɣ. Fehmet? Ikta min wa yeǧǧi-nneɣ. Tasemma, ruxa, akin ɣi taḥi tenqis ma ɣa, li'anna ruxa, aqana g ij n teknulujiya ma, aqana g ɛaṣr lɛawlama. Iǧǧa piratage aṭas. Ccarikat lintaj tasemma ṣafi kemmrent, ra gi Nnaḍur, la gi Lḥusima, tfehmet? Lfennan ruxa ntiǧ, tglaccin-ines, tfehmet la? Li'anna, aywa. Ṣafi, ixeddem yixef-nnes, ixeddem yixef-nnes, d manaya. Kulci, kulci, la, la, truḥ ccarika lintaj ɣa k-tas, matalan, aɣennij, ɣa s-teqṣaḍ 8, a k-tini min ɣa d-awiɣ zeg manaya. Tasemma d ccarikat, lhadaf-nsent huwa rribḥ. Wa din bu lhadaf x lfen, xedmwat, xedmwat, xedmwat. Ad nini, Yeɛni am cruṭ teggiḍ ijj n projet. Tɛezmeḍ ijj n projet, ur tettak ci g lɛaql-nnek bi anna nhar-a ɣa trebḥeḍ. Xeṣṣ-ak الاستمرارية g projet, aṭas ɛla lmada ṭṭawila tawi-d amya. Winama dinni ɣa d-iḍhan, tsemma ixezza-k ɣa tmenyat. Iqqar-ak necc a ɣenniɣ matalan, as-ggeɣ vidéo clip, as-ggeɣ timesrayin, min ɣa d ay-yucen necc uɣennij, min ɣa d ay-yucen necc uɣennij, min ɣa d ay-yuc? Danitin, lxedma tsemma tmenyat. الجانب المادي. Iwa, wa innama lfen tsemma, ur ɣa-k bu lɣira ɣ lfen, tsemma ɣa nini tamurt-inek, ad tgeḍ ci n lḥajet i tmurt-inek, ljanib tsemma n tmurt-inek tanitin. D manaya, wa mi ak-iniɣ tsemma. يعني زعما يعني بأنه الفن الملتزم يا الريف يدور غير. Idwer deffir aṭas, u din aytmatneɣ teggen tizemmar timeqqranin bac tsemma ad ḥyan manaya, u ruxa mi tarec lḥal, ḥedd iraq daytin iraḥ yazu ɣ lmustaqbel-nnes g Urupa, ḥedd, lmuhim bezzaf timesrayin, lianna ttaqafa n Rrif juzʼ zi tmurt n Rrif, winama mani teǧǧa. Hada yetnuɣ ccin teggen lmejhudat-nneɣ, u din aytmatneɣ i teggen lmejhudat-nsen, dagi g Urupa, datiya, ixeṣṣ tabandira-nni. تحتاج سياسة مستهدفة باش Ṣafi. Din aytmatneɣ nni teggen tizemmar-nsen, u da bu lmedrasat, nniɣ-ak tinjit, ɣa cumi ɣa k-ssiwreɣ, nniɣ-ak a weddi tsemma di qa lmeɛhad ma teɣri timesrayin, am tura ɣir ijj deg Rrif u yeɣri. Tizemmar, cuf, wac awar lebda qqaɣ-t, win iteggen ci n lḥajet deg Rrif, g ttaqafa بصفة عامة, yestahel chapeau. Wagi g lfen, g rrasm, g sport, mi gi ma ɣi ḍha tsemma di tin teḥtaǧ chapeau, lianna u din wac lmedrasa tessri-t, tessri ixef-nnes, tfehmem la? D mani, g yar, mi tsemma g uɣennij lmultazim ɛawed am menni ɛawed. Tamurt-inek d tenni i yeǧǧan tsemma d lmedrasa. Tawmat Muḥemmed Rxuɛad, tenniḍ-ayi bi annahu aṭas imeɣnaj n Rrif multazimin bi annahu hajarn, staqarren di Urupa. Aṭas n aytmatneɣ nessen-iten bi annahu qqayen ttɛicen di tmura n midden. Cek, Muḥemmed Numidya, wa tfekkared bu annahu ad tara cek ad traḥed testaqerred di Urupa? Min ɣa k-iniɣ, aṭas ma seqsi yeṭraḥ-d xay bezzaf, ra danitin, neɣ interview g Urupa. I tiwecca ma ɣa lla, wa innama ruxa ɛad ur tfekkareɣ ci. Wa innama yemken ad yiri listiqrar, yemken la. Lianna newweḍ ruxa ijj n l'âge, bnadem tsemma ɣa ifekkar g ixef-nnes, fhem? Ruxa s tsawent, učči, tsemma rux, g min d-yudsen, učči g min yugjen, tazd lfikra, ɣuttis, wa innama bnadem ɛad itmenɣa ɣa ci ḥajet, fhem? Aqi mtredded, wa. Tawmat Muḥemmed, cek aqc di Lḥusima, nessen bi annahu Lḥusima di lfetra-ya taneggart teched ijj n lḥirak, yemɣar aṭas, ruḥen dayes aṭas imegraf, cek, tawmat Muḥemmed, min d ɣa tinid di lmuḍuɛ-a wanita n lḥirak n Rrif? Min lmunṭalaq annahu cek afennan. Cek afennan min ɣa d ak-iniɣ, neccin ruxa, neccin qa d ijjen. Ur ǧi bu tnayen niɣ d 10 niɣ d 20, neccin qa d ijjen. Min yuqɛen i tmurt-nneɣ, iqṣan ɣer lḥal aṭas. Ana xu zman g ssiyasa, nessiwel g ssiyasa. Tamurt-a tecca yeɛmud aṭas. Tsemma neqqar-as yekfa. Aytmatneɣ i iraḥen zi lmenber, zi Lḥusima, qa ssitim tsemma ɣa d-axun inekraf-nneɣ. Ur din ittɣimi ḥedd. Lianna inni wagin walu. Lɛalam ikmer iched bi anna inni wagin walu. Fehmet? Amya, ur ǧi ak-iqqes lḥal wa. Tsemma aṭas, lianna txezzad g ijj n lḥajet, wala ma tɛeqqabeḍ ɣa waṭas n tmesrayin, tariḍ ɣa wur-ik. Fehmet ma la? Lianna mana aqt g uɣennij, fehmet? Aqt g uɣennij, qa twariṣ tiṭṭawin tariḍ ɣa wur-nneɣ. Tsemma ɣa-k min ɣa tegged, fehmet ma la? Ccin nessitim-asen ad d-axun inekraf-nneɣ, parce que aqqen din, aqqen di lḥebs, ur gin walu. Tamurt-nneɣ teḥtaǧ-iten, inni ṭṭawan tmurt. Qa ɣa-k l'um gi taddart, ɣa-k l'um deg wat xas txezza dak-s tiṭṭawin, fehmet ma la? D manaya, ccin tsemma nessitim-asen, ɣa-k min iǧǧan uxa الإضرابات عن الطعام d imesrayen, ccin, ṣṣaraḥa, zeɛma necc ssiwreɣ ixef-inu, netɛeddeb, lianna caq ddin d mmi-s n ɛenti, caq ddin d mmi-s n ɛenti raḥ xellin-t, Samir iɣid iraḥ s 20 sna, fehmet ma la? Dinni, lmuhim, din aṭas d ljiran-nneɣ, timesrayin, ccin tsemma neqqar-as, ya Rebbi, ya Rebbi, ad tifaja xasen, ad tifaja tsemma x rwacu-nsen, tfehmet ma la? Lianna rwacu-nsen, am ijj lmatal, iqqar-ak tsemma abuhali qa d abuhali, ula iḥsen ɛawen yemma-s ubuhali. Ijj qa yetɛeddab di lḥebs, ijj qa yetɛeddab berra, iqqar-as mani yekfa. Yekfa. Ad axun yaytmatneɣ, timesrayin, Yastaq min ssitim. Muḥemmed-nneɣ, taɣimit akik tiẓid, tiẓid s waṭṭas, nessiwer x lmasira-nnec lfenniya, netmenna tiri nefsus x wurawen n aytmatneɣ, ijj n wawar d aneggar i yimseḍfaren-nnec d ljumhur-nnec, d iwdan i c-itḥibban marra, a daxel i tmurt-nneɣ niɣ a barra. Ayyuz i kenniw, u tqadiɣ Rif diyya x umerqi nga dagi Lḥusima. U ssitimeɣ tesma tiri mliḥ, neḥdaj manaya liɛlam arifi, neḥdaj-it. Ina wa yettsiɣ afus i wa, lxedmet tuqiɛ s tedwiza. Ijj uqadi d ameqqran i aytmatneɣ iǧǧan a barra i tmurt-nneɣ, d inni iǧǧan danitin. Awar aneggaru qqaɣ-kum fus g ufus i Arif-nneɣ, fus g ufus i tmaziɣt-nneɣ, u ayyuz i kenniw. Tanemmirt. Ad rajan ljadid, ncallah, dima d ljadid, ncallah. Lweqt akiwem, ncallah, u ayyuz i kenniw. Ayyuz, ura ccek, umatneɣ Muḥemmed, ayyuz i marra imseḍfaren-nneɣ mani ma ǧǧan. Netmenna mamec nniɣ ad yiri nefsus x wur-nwem, ad yiri nesqarreb-awem-d ktar umatneɣ Muḥemmed Numidya. Nticc-awem lmuɛid, ncallah, ɣa ijj uɣimi nneɣni, ag ijj unaẓur nneɣni, zi ssardin-nni, ntejja kenniw di raman d rehna, ad tqadawem s waṭṭas. Maɛ ssalama.